ก็เริ่มSo the secondary implants, which he's had removed, they get in the way of him having a greater intelligence and ability to know things again. So those are gone, and we want to go on a bigger journey. ตัว secondary implant ของพี่ณทรงพจน์เนี่ยได้เอาออกไปแล้วนะคะซึ่งพอเอาออกไปแล้วจะช่วยให้พี่เนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของจักรวาลอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีกนะคะหลังจากนี้ก็คือจะเป็นการเจอร์นี่ที่จะทำให้พี่ได้มีประสบการณ์ยิ่งใหญ่ยิ่งมากขึ้นไปด้วยนะคะ Imagine someone you love and respect. You're grateful they are in your life. It's a person, place, or thing, but something that when you close your eyes, it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่พี่รักเคารพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรือสัตว์อะไรก็ตามที่ทำให้พี่ยิ้มได้เวลาที่พี่นึกถึง Whatever it is. อะไรก็ตามนะคะ Now this opens it. We'll wait till he's more settled, I think. Takes a little time to get settled sometimes, and someone in his condition, he's having to get beyond the pain or the stuff he's going through. And we all do, but he needs to give it a little more time for that. แล้วพี่ณทรงพจน์จับที่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราเข้าใจว่าในร่างกายของพี่บางทีอาจจะมีความเจ็บปวดอะไรอยู่นะคะเข้าใจมากๆเลยทีนี้ตอนนี้เราจะออกเจอร์นี่กันแล้วเราจะอยู่ในภาวะของความสงบแล้วนะคะ I want him to send out this name, Sat Nam. Sat Nam. out loud Sat Nam. out Yeah, loud no, just silently. โอเคให้พี่ณทรงพจน์นะคะเรียกชื่อในใจนะคะซัดนามเรียกสัก3 ครั้งก็ได้นะคะในใจ Sat Nam. Sat Nam. ตามสกอตไปเลยนะคะเรียกตามไปเลย And then, in his imagination, Hugh. จินตนาการถึงซัดนามแล้วก็ส่งฮิวตามอย่างนั้นนะคะ This will calm down and get him more Atma and kind of detached from the body so he can go on the journey. ช่วยให้พี่สงบขึ้นนะคะแล้วก็ตัดจากร่างกายเพื่อจะออกเจอร์นี่ได้ค่ะ Work with implantation or programs that are negative, especially the primary implant, is going to continue with people I introduced you to every night when you're out of your body, when your body's asleep. การเอา secondary implant หรือ primary implant ที่เป็นโปรแกรมที่ทำให้เรามันอยู่ที่เป็นโปรแกรมที่อยู่จิตใต้สำนึกของเรานะคะจะยังได้รับการช่วยเหลือจาก being ต่างๆที่ทำงานกับสกอตนะคะทุกคืนที่พี่นอนหลับ When you send out the hue, talk about Satnam means true name. It opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain. เวลาที่พี่ออกชื่อซัดนามแล้วก็ส่งฮิวนะคะซึ่งซัดนามก็คือชื่อแปลว่า true name นะคะเป็นการเปิด doorway ที่ต่อมไพนิวของเรา Now this opens a doorway from you, the spherical being, hovering above your body. เป็นการเปิดประตูเชื่อมต่อของตัวตนที่แท้จริง There we go. He's got some kind of problem there. Yeah, he needs to relax about the camera. เดี๋ยวพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องกล้องนะคะพี่นั่งสบายๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดพี่มีการขยับเราจะไปออกเจอร์นี่ต่อไม่ได้นะคะ Is he back home now or still in the hospital? ตอนนี้พี่อยู่บ้านแล้วใช่ไหมคะ I think at home yes Good, very good. This is good. Yeah. He's quite restless. That's understandable. I would be, I suppose, as well.
You Sending out the hue like this, from my part, opens doorways through the different dimensions, across the void, and into Satnam's realm above the void. การส่งฮิวของสกอตนะคะก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับประตูหลากหลายมิตินะคะเหนือดินแดนของความว่างไปถึงดินแดนของซัตนาม Originally, you and every other Atma, the spherical being you are hovering above that body right now, came from beyond or above the void. เริ่มต้นเราทุกคนรวมถึงพี่ณทรงพจน์ด้วยนะคะตัวตนที่แท้จริงของเราหรือแอตมาเริ่มต้นอยู่ที่ดินแดนของซัตนามเหนือดินแดนของความว่าง Of course, you and everybody else on earth has been made to forget all about this. แน่นอนว่าเราทุกคนบนโลกรวมถึงพี่ด้วยถูกทำให้ลืมเรื่องราวนี้ These journeys are to help you recover that memory. การออกเจอร์นี่ครั้งนี้จะช่วยทำให้พี่จดจำได้ There are many dimensions beyond Satnam's realm above the void, much higher. มีอีกหลายมิตินะคะที่อยู่เหนือดินแดนของซัตนามขึ้นไปอีกหลายมิติอยู่อีกสูงขึ้นสูงไปมาก And in reality, you actually originate from the source or prime creator itself. เป็นจุดที่เราอยู่กับsource นะคะหรือ prime creator ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ Our purpose for running bodies in various dimensions has only one outcome. There's only one purpose for it. เป็นประสงค์ของการที่เรามีร่างกายหลากหลายร่างกายเนี่ยนะคะมีเพียงสิ่งเดียว That is become conscious, trustworthy co-creators with the source behind all life. ก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างอย่างน่าไว้ใจได้กับพระผู้สร้าง When you begin these journeys and connect to the hue in a conscious way that these journeys provide, it is not reversible. เมื่อพี่ได้ออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะเป็นการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวประสบการณ์ของพี่จะเดินหน้าต่อไปอย่างเดียว It only goes one way, onward and upward. จากนี้ไปก็คือเราเดินหน้าและเดินกลับไปหาซอส And it brings a greater expansion of consciousness and awareness back to your body and personality that you grew up with on earth. เป็นการนำประสบการณ์ของการรู้การจดจำได้และตัวตนของเรานะคะมายังร่างกายบนโลกใบนี้ What you are that is the real you, the spherical energy being that looks like what is on the front cover of the Emerald Doorway book, is not made of molecules or atoms or DNA or the body. ตัวตนที่แท้จริงของพี่นะคะซึ่งอยู่เหมือนบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway นะคะซึ่งไม่ได้สร้างมาจากโมเลกุล DNA หรืออะตอมใดๆเลย We were never really meant to be unconscious and think we're a body and wonder what soul is and where it is and all that. แต่เราเนี่ยนะคะจริงๆเราจำกันไม่ได้นะคะว่าจริงๆแล้วจิตวิญญาณของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ Something happened long ago in galactic history and in the history of the multidimensional creation that made a lot of Atmas become unconscious. มีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะในประวัติศาสตร์กาแล็กติกหรือในหลากหลายมิตินะคะที่อยู่กันที่โลกข้างล่างนี้นะคะเพราะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเรา This just means that people don't know where they came from before they were born, they don't know why they're here, and they don't know where they're going. นั่นคือทำให้เราจำไม่ได้ว่าเรามาจากที่ไหนเรามาอยู่ที่นี่ทำไมแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อ But see, that's not normal like people think it is. เรื่องคำถามเหล่านี้นะคะไม่ได้เป็นคำถามปกติเหมือนที่คนชาวโลกเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติที่เราตั้งคำถามแบบนี้ The vast majority of beings out in our galaxy and in higher dimensions, they understand what their purpose for existing is all about. ต่างดาวต่างมิติที่อยู่หลากหลายมิตินะคะพวกเขาเข้าใจถึงจุดประสงค์ของการดำรงอยู่ So you see, in truth, the reality is that for people on Earth to ever recover, to ever become what they were meant to be, we're going to need the assistance of beings from other worlds, from the greater God.
ดังนั้นเราจะต้องการความช่วยเหลือนะคะจากต่างดาวต่างมิตินะคะหรือจากอำนาจของพระเจ้าเนี่ยนะคะเข้ามาช่วยพวกเราเพื่อเราจดจำได้ People on Earth are too unconscious and have forgotten too much to save themselves from the negative direction they're heading things. พวกเราไม่มีสตินะคะจดจำตัวตนอะไรไม่ได้แล้วก็ทำในสิ่งที่นำพาเราไปสู่ความไม่ดีนะคะ Fortunately, we are not alone out in creation. แต่โชคดีที่พวกเราไม่อยู่เพียงลำพังในการสร้างสรรค์นี้ When you went through your secondary implant removal journey, what was taken and removed and dissolved is permanent, can never be put back in you. ในเจอร์นี่ที่มีการเอา secondary implant ออกให้พี่นะคะทุกอย่างถูกออกไปแล้วนะคะแล้วก็จะไม่กลับมาอีก And you're going to find when you go on these journeys that you're able to understand and comprehend this stuff as if you always knew it. หลังจากที่ออกเจอร์นี่วันนี้นะคะแล้วพี่ก็จะเข้าใจว่าพี่จะยังเข้าใจอะไรขึ้นอีกเยอะนะคะและเป็นสิ่งที่พี่เคยรู้มาแล้ว It's because you always have, even if you're not aware of it right now. It's not lost or stolen or broken. It's just suppressed or turned off. So we're getting it turned back on. ประสบการณ์ต่างๆของพี่หรือการจดจำตัวเองได้ของพี่นะคะมันไม่ได้หายไปไหนนะคะเพียงแต่ว่ามันถูกกดถูกเก็บเอาไว้ในการออกครั้งก่อนออกเจอร์นี่ครั้งนี้จะช่วยพี่จำได้ Getting rid of secondary implants or getting rid of blocks that aren't even your experiences so that you can go out into the universe again and recover what you once knew. การเอา secondary implant ออกนะคะเหมือนกับเอาตัวบล็อกที่มันขวางเราไว้ทำให้เราไม่เห็นความจริงของจักรวาลนะคะแต่หลังจากเอาออกไปแล้วเนี่ยจะทำให้พี่จำได้ว่าตัวตนของพี่คืออะไร Even with misdirecting subconscious programs gone, many of your higher faculties of awareness were turned off or suppressed in other ways long ago. ถึงแม้ว่าตัวบล็อกต่างๆเอาออกไปแล้วนะคะแต่ว่าความสามารถต่างๆของพี่เนี่ยมันก็ยังถูกปิดเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว When we get out in space, which we're about to do outside of Earth's negative atmosphere, you get connected directly to the omnipresent living hue. เวลาที่เราออกไปนอกบรรยากาศโลกกันเนี่ยนะคะซึ่งเราจะทำอีกสักครู่นี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิว And when you do that, it starts to become your master teacher, the whole omnipresent living energy. พอพี่ทำเชื่อมต่อกับฮิวแล้วนะคะหลังจากนั้นฮิวจะเป็นอาจารย์ของพี่เองนะคะกับในทุกมิติเลย It's not an individual. สนามพลังงานนี้ไม่ได้เป็นแค่บุคคลเพียงคนเดียวนะคะ But it works through many masterful beings. แต่ทำงานร่วมกับมาสเตอร์อีกเยอะแยะมากมายในความเป็นมาสเตอร์นะคะ Like Turelian, เช่นมัทราเลียน Satnam, สัตนาม Master Ramu, มาสเตอร์รามอน Master Opelum, มาสเตอร์โอเปรัม Masters Etta and Din, มาสเตอร์แอตตาเดน Shantial, Tonaltial, Dantiam, Lamtiam, and millions of other associates that know how to remove this subconscious stuff. ชอนทิวโทนูทิวดอนเทียมลานเทียมและอีกมาสเตอร์อีกหลายๆเป็นล้านมาสเตอร์เลยนะคะที่เขารู้วิธีการที่จะมาทำงานตรงนี้ Such beings do not grow up on Earth. They don't use money. They don't have governments that are lying to them or being deceitful in any way. They don't grow up like people on Earth at all. ต่างดาวต่างมิติต่างๆเหล่านี้เขาไม่ต้องใช้เงินนะคะแล้วก็เขาเติบโตมาในรัฐบาลที่เปิดเผยแต่ความจริงให้คนรู้นะคะ They cannot be manipulated or controlled from any egos of people that live on Earth. และต่างดาวนี้เขาไม่คนบนโลกไม่สามารถที่จะไปหลอกลวงหรือสั่งการหรืออะไรพวกเขาได้เลย They are assigned by the Galactic Alliance by master teachers that work with the Galactic Alliance to do this work with me, and we trust each other. บีอิงต่างๆที่ทำงานกับสกอตเนี่ยนะคะได้รับมอบหมายจากกาแล็กติกจากมาสเตอร์ที่ทำงานในกาแล็กติกนะคะให้มาทำงานกับสกอต I've had to go through more than you could imagine in order to be prepared to do this work for the benefit of unconscious people on Earth. สกอตต้องผ่านอะไรมาเยอะมากกว่าที่พี่จะจินตนาการถึงนะคะเพื่อจะมาทำงานกับคนบนโลกที่จำอะไรกันไม่ได้เลย It is a privilege. มันรู้สึกได้เป็นสิทธิพิเศษ I wish I could get as excited as Shantiel and Tonaltiel and Dantam and Lamtab when they remove secondary implants because they really get very jazzed up about it. คือสกอตเองนะคะแล้วก็ชอนชิลจนว่าชิลดอนเทียมรามเทียมทุกครั้งที่มีการเอา secondary implant ออกพวกเขาจะแฮปปี้จะมีความสุขมากนะคะ
they get all jovial and jumping around because they know that once this is done, it's permanent. And for the person that it's done for, they are changed forever. พวกเขาก็คือจะสนุกสนานนะคะแล้วก็เหมือนจะเต้นเฉลิมฉลองทุกครั้งที่มีการเอาออกนะคะเพราะว่าเป็นการเอาออกแล้วเอาออกตลอดไป You, the real being, the Atma, the spherical energy being, which is in the identical shape as the source itself, is something that has always known how to master or dominate negative things. พี่นะคะตัวตนที่แท้จริงของพี่ซึ่งเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างเนี่ยนะคะมีรู้วิธีการที่จะควบคุมพลังงานลบได้ทั้งหมดนะคะ But if you've been manipulated to forget this or fear it, then of course it doesn't work. แต่เป็นเพราะว่าพี่เองถูกควบคุมแล้วก็ถูกทำให้อยู่ในความกลัวนะคะ Don't feel alone. It was done to everybody living on earth today. ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะเพราะทุกคนบนโลกก็ถูกกระทำมาเหมือนกัน So you're very fortunate because you're becoming aware of things that people wouldn't be taught in 10,000 lifetimes and haven't been. แต่พี่เป็นคนที่โชคดีนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ได้มามีประสบการณ์ตรงนี้เพราะว่าคนบนโลกที่มีเกิดกันมาเป็น10เป็นหมื่นปีแล้วเนี่ยนะคะยังไม่เคยรับการสอนเรื่องนี้เลย I don't blame the people on earth because they're afraid and can't remember anything because I know what was done to them. แต่สกอตเองก็ไม่โทษคนบนโลกนะคะเพราะก็เข้าใจดีว่าพวกเราถูกกระทำอะไรมา It was done to me too. สกอตเองก็ถูกกระทำมาเหมือนกัน It was done to Perry. แพรรี่ก็ถูกกระทำมาเหมือนกัน To break through that takes a lot of courage. การที่จะผ่านเรื่องตรงนี้ไปได้ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก And you have that courage because you're here. พี่เองก็มีความกล้าหาญตรงนั้นนะคะเพราะตอนนี้คือพี่อยู่ตรงนี้แล้ว Nobody said it would be easy, but it is doable and it can be accomplished. ไม่มีใครบอกว่าง่ายนะคะแต่ว่ามันทำได้แล้วก็ทำให้สำเร็จได้ So when you daydream, as you know, everybody daydreams on earth, piece of cake, but they don't really know what it is they're doing when they do it. เวลาที่พี่ฝันกลางวันนะคะซึ่งคนบนโลกก็ไม่เข้าใจว่าฝันกลางวันนี่เราฝันกันแบบไหน This is just like imagining going to the store or going home from the hospital and you see it and then your body follows and it ends up following what you imagine. เหมือนเวลาที่เราคิดว่าเราจะไปซื้อของนะคะหรือเราคิดว่าเรากำลังออกจากโรงพยาบาลจะกลับบ้านแล้วเราก็เอาร่างกายของเรากลับบ้านมา If all you're taught on earth by other teachers and everybody on the planet doesn't even get you off this planet out in the greater God, then how are you supposed to imagine going there? เพราะว่าบนโลกนี้นะคะไม่มีใครสอนนะคะเวลาเราจินตนาการเราต้องออกไปจินตนาการอยู่นอกโลกนะคะดังนั้นเราก็จะทำกันไม่เป็นว่าเราต้องทำยังไง Imagination is not fantasy. It's not something the brain does at all. การจินตนาการนะคะไม่ได้เป็นเรื่องของแฟนตาซีและไม่ใช่สมองเป็นคนทำสั่งการ When your eyes are closed, that part of the brain is shut off from outside influence, and another vision opens up, the white core of the Atma you are. เวลาที่พี่หลับตานะคะก็คือการตัดการรบกวนจากโลกทางกายเนื้อของเรานะคะแล้วตาในหรืออัตมาของเราเนี่ยเป็นคนทำงาน When I say creative imagination, I mean your ability to look into the multidimensional, omnipresent living energy and imagine a place you wish to go to, and then the actual one power takes you there. การสร้างจินตนาการนะคะหรือการมีจินตนาการนะคะนั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆในมิติต่างๆนะคะแล้วฮิวนั่นแหละค่ะจะพาเราไปในที่ที่เราจินตนาการถึง This is why we get outside of Earth's negatively impacted atmosphere. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องออกมานอกโลกนอกบรรยากาศสนามพลังงานลบของโลก Such things that are in the atmosphere that are stored there that were done by beings to beings and people to animals and people to people since 65 million years ago when the dinosaurs were made extinct is still stored in that atmosphere. So we want to get outside of that. บันทึกต่างๆของโลกเรานะคะไม่ว่าคนทำกับคนทำกับสัตว์หรือกับธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตั้งแต่65ล้านปีมาแล้วถูกจนที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์นะคะยังถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานรอบโลก The wondrous human beings, Shantiel and Tonaltiel, that kept your subconscious implants turned off when you went on the secondary implant journey, are going to be with you tonight to make sure any other influence stays off while you go further out in this journey.
พี่อิงนะคะก็คือชอนจิลโทนูทิลนะคะช่วยปิด implant ให้พี่ในตอนที่พี่เอา secondary implant ออกนะคะแล้ววันนี้พวกเขาทั้งคู่ก็ยังอยู่กับพี่นะคะเพื่อพาพี่ออกไปมีประสบการณ์ในวันนี้อีกครั้ง Consider that you'll be bathing the Atma you are in this huge omnipresent field of radiant light. ตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าพี่อาบน้ำอยู่พี่อยู่ในสนามพลังงานของฮิวนะคะ And that you'll bring back with you to the body when we return. และประสบการณ์นี้นะคะพี่จะเอากลับมายังโลกใบนี้ด้วยนะคะ So we bring enlightenment to Earth. นี่คือการเอาการตื่นรู้กลับมายังโลก We don't go to enlightenment, we bring it to Earth. เราไม่ได้ไปเพื่อเราไม่ได้ไปตื่นรู้นะคะแต่เรานำการตื่นรู้กลับมายังโลก So that you, running a body, can do greater and more wondrous things. ที่ร่างกายของพี่ที่อยู่บนโลกนี้นะคะเลยจะสามารถทำอะไรได้สิ่งดีๆได้อีกมากมาย So imagine, daydream. Remember, this is not in your brain. This is you actually seeing out into the universe. Imagine being up near the ceiling where you live, looking down on your body, laying there in that bed or sitting in that chair. จินตนาการนะคะเหมือนเวลาที่เราคิดอะไรเลยจินตนาการว่าตอนนี้พี่ลอยอยู่เหนือเพดานห้องมองที่ร่างกายของพี่ที่กำลังนั่งหรือนอนอยู่ที่ห้องในตอนนี้ There is a man and a woman standing to each side of you. They can stand right through the bed, about 6 feet tall. They are human looking with long hair to their shoulders. มีคู่สามีภรรยานะคะก็คือสูงประมาณ6 ฟุตนะคะยืนอยู่ข้างๆพี่นะคะก็คือยืนอยู่ในเตียงนั้นเลยนะคะสูง Chantil and Tonaltial, Chantil is the man, Tonaltial is the woman. They have slightly bigger eyes than people on earth, but they're very lovely people. ตอนทิวโทโนทิวนะคะเป็นลักษณะเหมือนคนบนโลกนะคะแต่ว่าดวงตาจะกลมโตกว่านะคะก็เป็นคนที่น่ารักทั้งคู่เลย They're showing you an energy form that looks human, but it's made of pure energy. It's projection from the white core of the Atma. They are hovering above those bodies. ก็โชว์ร่างกายทางพลังงานของเขานะคะซึ่งแสดงออกปรากฏให้เห็นจากแกนกลางแอตมาของพวกเขานะคะมาปรากฏร่างนี้ให้พี่เห็น You, hovering near the ceiling, look spherically just like them, and you have a body you're showing them made of energy that looks to be about 36. Flawless, handsome, trim, perfect. ตอนนี้นะคะพี่เองก็อยู่ที่เพดานห้องนะคะก็คือมีร่างกายทางพลังงานแสดงให้พวกเขาเห็นเหมือนกันซึ่งอายุประมาณ36 ปีหุ่นกระชับหล่อนะคะแล้วแข็งแรง Now you simply imagine being at 10,000 meters in the atmosphere above where you live, looking down over the city. ตอนนี้พี่จินตนาการว่าพี่ลอยอยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะมองต่ำลงมาเหนือเมืองที่พี่อยู่ They're right beside you up there too. ทั้งคู่ยังอยู่ประกบข้างพี่นะคะในจุดตรงนี้ด้วย They are keeping what's called a primary implant influence turned off for now. เขาช่วยปิดตัว primary implant นะคะไม่ให้มีผลกับพี่ใน And you are co-creating this. You are co-creating this. พี่เองเป็นคนที่ร่วมสร้างกับพวกเขาในครั้งนี้นะคะ That means that some part of you is co-creating the ability to go on this journey, even if it's a forgotten part. นั่นคือหมายความว่าในส่วนหนึ่งของพี่นะคะพี่ต้องการสร้างสรรค์เพื่อออกเจอร์นี่ในครั้งนี้แม้ว่าอีกบางส่วนพี่จะลืมรายละเอียดต่างๆไป You can look down and see right through the roof of where you live, and you're still hovering as a sphere above that body. You're in both places at the same moment. พี่มองลงมานะคะพี่ก็ยังเห็นร่างของพี่นะคะนั่งอยู่แล้วก็เห็นแอดมาลอยอยู่เหนือเพดานห้องพี่อยู่ตรงนี้พร้อมกันในทุกที่นะคะ Because you are an Atma and you have a multi-dimensional capability to run more than one form on one dimension. เพราะพี่เองเป็นแอดมานะคะดังนั้นพี่มีความสามารถที่จะมีร่างกายได้มากกว่า1ร่างกายและอยู่ได้หลายที่หลายพร้อมกัน You were made to forget about that too, but you will recover that. พี่ก็ถูกทำให้ลืมเรื่องนี้ไปนะคะแต่เดี๋ยวพี่ก็จะจำมันได้อีกครั้ง Imagine being in space because suddenly you find yourself there and they're standing, Chantil and Tonaltial, beside you, and you're in a circle of beings around Ambassador Trellian. ตอนนั้นนะคะตอนนี้พี่เองก็มาอยู่ในอวกาศแล้วนะคะแล้วก็มีชอนชิลโทนูทิลยืนอยู่ข้างๆเรานะคะแล้วก็มีอีกหลายๆคนยืนล้อมพวกเราอยู่แล้วก็มีทอร์เลียนอยู่ตรงกลาง He's showing you a body form about 18 feet tall, trim, about 36, white gown, bare feet, 2 thumbs up, closed fists, 2 golden lights around them,
kind of smiling at you, long, slightly curvy blonde hair to his shoulders, slightly pointed ears, crystal blue eyes. Looks flawless, about 36, like a Greek god. Ambassador Tolorian นะคะก็คือมีความสูง18ฟุตนะคะตัวใส่ชุดกราวยาวนะคะแล้วก็เขาจะมีการเป็นนิ้วโป้งกำปั้นขึ้นมาแล้วก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมานะคะมีพลังงานอยู่ตรงนั้นดวงตาคริสตัลเป็นสีน้ำเงินนะคะผมบลอนด์หยักสุกประป่าค่ะ Perry's off to the left, I'm off to the right. I show people about a 36-year-old male body that's perfect. Looks like Calum in the Emerald Doorway book. It's illustrated there. อันนี้อยู่ทางฝั่งซ้ายนะคะส่วนสกอตอยู่ทางฝั่งขวาแต่ว่าร่างกายของสกอตที่แสดงให้เห็นเนี่ยเป็นลักษณะของร่างกายของเหมือนกับเคเลมในหนังสือ The Emerald Doorway. This form was used to create the image and DNA of Calum back in Lemuria over 100,000 years ago. ร่างกายทางพลังงานที่สกอตให้เห็นเนี่ยนะคะก็คือเป็นร่างกายที่มี DNA ที่สร้างมาเมื่อประมาณ100,000 ปีมาแล้วนะคะ This is something you also have the ability to do when it's awakened. พี่เองก็ทำแบบนี้ได้นะคะเมื่อพี่ตื่นขึ้นมามากกว่านี้ That's why you're able to create a flawless looking form of you that you present to others. นี่คือว่าเพราะว่าพี่เองก็มีร่างกายทางพลังงานที่ปรากฏให้ทุกคนเห็นได้เหมือนกัน Master Ramu is standing nearer towards Earth in a circle around Turelian with his crystal staff and his maroon robe and his sandals and his simple belt, rope, short cropped curly black hair and beard, swarthy skin, dark skin, coal black eyes. Looks like he's a Tibetan, but he's not. อัชรามูนะคะก็อยู่กับพวกเราด้วยนะคะอยู่ตรงฝั่งขวาไปทางอยู่ในทางฝั่งของโลกนะคะก็คือใส่ชุดมารูนสีแดงนะคะมีเชือกรัดที่สะโพกนะคะแล้วก็ใส่ชุดมีรองเท้าแตะเราเรียกว่าแซนดลนะคะผมคล้ายๆผมหยิกนิดนึงนะคะทั้งหนวดทั้งเคราก็หยิกนะคะดวงตาดำแล้วก็มีไม้เท้านะคะ He's showing you the body form he has that's been immortalized. It means it doesn't age. It is on Earth, and it looks to be about 36-ish. ร่างกายที่มาสเตอร์รามูแสดงให้พวกเราเห็นนะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานเหมือนกันซึ่งดูไม่แก่เลยนะคะดูแล้วเหมือนกับมีอายุประมาณ36 ปี He resides in a city called Agamdes in the Himalayas, but not on the Earth you're familiar with. It's a little higher up in a parallel dimension. มาสเตอร์รามูนะคะอยู่ที่เราเรียกว่าฮิมาลัยนะคะแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นภูเขาฮิมาลัยอย่างทางโลกนะคะแต่เป็นโลกที่มีระดับคู่ขนานที่3นะคะ The body form he's showing you that he has on Earth, this one's made of energy, is over 500 years old. ร่างกายทางพลังงานที่มาสเตอร์รามูให้เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ500 ปี When you look at the Earth, you see the polar ice caps, the ocean, the lands, and this barren moon that has meteor craters all over it, no atmosphere. It orbits the planet but does not turn on its axis at all. ที่จะเห็นโลกของเรานะคะมีขั้วน้ำแข็งทั้งขั้วเหนือขั้วใต้เห็นทวีปแล้วก็เห็นมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์นะคะที่เป็นสีเทาที่ไม่หมุนรอบตัวเองแต่กำลังหมุนโคจรรอบโลก It is one of the things that has to be corrected in this solar system because a moon cannot not turn on its axis influenced by Earth's gravity, the sun, and the other planets. Something was done to it to keep it from functioning normally. ในวันหนึ่งนะคะดวงจันทร์เองก็ต้องได้รับการซ่อมแซมนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่ปกติที่ดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเองเพราะมันจะมีผลกับเรื่องของพลังงานแรงโน้มถ่วงกับโลกของเรานะคะเพราะคนบนโลก What is part of unexpected transformation is what's being prepared to fix that moon. ตอนนี้นะคะได้มีการเตรียมการเพื่อจะซ่อมแซมดวงจันทร์นี้ It's not master teachers that have any power to do something like that. ไม่ใช่ Master Teacher นะคะที่มีเขาเรียกว่าอำนาจหรือพลังในการแก้ไขตรงนี้ It is those beings we call silent mentors who run the mechanics of creation, all the entire multidimensional creation. แต่เป็นงานของ Silent Mentors นะคะเป็นผู้ที่ดูแลกลไกจักรวาลทั้งหมดในทุกมิติ These are beings that you can be introduced to. In time, we may meet one on this journey. พี่อิงก็คือ Silent Mentor นะคะพี่อาจจะได้รับการแนะนำให้รู้จักอาจารย์ในเจอร์นี่ครั้งนี้ก็ได้ In space, you don't feel heat or cold because you are an energy being made of the hue, spherical, and you're hovering there with others, and they're showing you body forms that look human, very young, very perfect, flawless.
ในอวกาศนะคะพี่จะไม่รู้สึกร้อนหรือหนาวเลยนะคะเพราะพี่เป็นพลังงานที่ต่างจากพลังงานตรงนี้ทั้งหมดและพี่จะเห็นบีอิงต่างๆที่เขายืนเป็นวงกลมทั้งหมดก็มีร่างกายทางพลังงานที่สว่างไสวและอ่อนเยาว์กันทุกคน Chantel and Tolital are still standing beside you. They have a slight little grin on their face, and they're just protecting you and helping you go further on the journey. ชอนเจียวกับโทนเจียวยังอยู่ข้างๆพี่นะคะเขายิ้มให้พี่เล็กน้อยนะคะแล้วเขาจะเป็นคนที่ดูแลพี่ปกป้องพี่ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ There's nothing of any negative nature, being, or technology that can come anywhere near us as a group of beings. ไม่มีพลังงานลบหรือเทคโนโลยีใดๆเลยนะคะที่จะมาเข้าใกล้พวกเราในขณะที่พวกเราออกเจอร์นี่กันครั้งนี้ In fact, in this form, we are completely invisible to all other beings. จริงๆแล้วขณะที่เราออกเจอร์นี่กันอยู่ตรงนี้นะคะบีอิงต่างๆเขาจะไม่สามารถมองเห็นเรากันได้เลย And this is the energy that comes from Ambassador Trellian's thumbs and hands, a higher form of you that comes from Satnam's realm, many planes up from here, that he puts around all of us so we can move together as a group on this journey. เพราะว่าพลังงานที่ส่งมาที่กำปั้นและก็นิ้วโป้งของทอร์เรียนนะคะที่ส่งตรงมาจากสนามพลังงานที่อยู่เหนือวอยขึ้นไปนะคะแล้วมาคลุมพวกเราไว้นี่แหละค่ะทำให้ไม่มีใครเห็นพวกเราได้ We are not going to another planet or the Emerald Star Cruiser in the ice rings of Saturn. Not this time. วันนี้นะคะเรายังไม่ไปดาวเสาร์นะคะที่มีวงแหวนอยู่รอบๆดวงดาว We're not going to Zetronomy 1, the big planet near the galactic core, the central planet of the Galactic Alliance. เรายังไม่ไปที่สตรานามีวันนะคะซึ่งเป็นดวงดาวที่อยู่ใกล้กับแกนกลางของกาแล็กติกของกาแล็กซี่เรา We're going to go very much higher than the physical universe. เราจะไปไกลกว่าโลกทางกายภาพ There are a number of master teachers in a bigger circle around us. Well, actually, there's over 1,000, and a huge sphere of beings that surrounds the circle of beings around Turelian. They work in what's called the U Expansionary Academy, and they're going with us. วันนี้นะคะมี Master Being นะคะมีเป็นพันกว่าคนเลยนะคะมาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็มี Atma เราอยู่แล้วล้อมพวกเราเป็นวงกลมขนาดวงใหญ่อยู่นะคะ These are men and women from different planets and different dimensions that gather here together around Turelian Satnam, who's standing high above Turelian right now, and I'll describe him for you. บีอิงต่างๆที่เขายืนเราเป็นพันคนเนี่ยนะคะก็คือทั้งหญิงและชายนะคะก็คือมาจากหลายที่หลากหลายมิตินะคะแล้วเราก็เองก็จะเห็นซัดนามลอยอยู่เหนือศีรษะทองเรียน Satnam is about 6 feet tall. He has 2 gold bracelets on his upper arms, bare-chested, very strong, ripped abdomen, little white tunic dress from his waist down to his bare ankles, and he's just standing there with golden eyes, bald head, grinning at you. ซัดนามนะคะยืนตรงนั้นอายุประมาณ36ปีนะคะก็มีกำไลทองอยู่ที่แขนทั้งสองข้างนะคะซึ่งหน้าอกของเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะเป็นกำยำหุ่นกระชับแน่นเลยนะคะแล้วก็ใส่เหมือนเป็นผ้านะคะนุ่งลงมาจากเอวกรอมเท้านะคะดวงตาสีทองไม่ศีรษะล้านไม่มีผมนะคะกำลังยิ้มให้พี่ You'd think he's about 36, but ageless, and he looks like he's from India, but he's not. พี่อาจจะคิดว่าสนามเนี่ยนะคะมีอายุ36นะคะแต่จริงๆแล้วเป็นผู้ที่มีอายุแบบเป็นอมตะเลยนะคะแล้วก็โอเคค่ะ There's a big, beautiful, luminous atmosphere, brighter and more levels than we are, hovering above the body form he's showing you. แล้วก็พลังตัวตนก็คืออัตมาของซัดนามนะคะก็คือมีขนาดใหญ่และสว่างไสวกว่าพวกเรามากเลยนะคะแสดงให้พี่เห็นอยู่ And if you look way up in space, because Turelian's pointing there, and you look up as a physical form made of energy, and the Atma you are is looking up there too. They're both you. And you see like an hourglass funnel of blue-green light whirling clockwise. Looks like water, but it's not. ทอร์เรียนชี้ไปในอวกาศนะคะแล้วพี่ที่เป็นร่างกายทางพลังงานเนี่ยก็มองไปที่ตรงนั้นนะคะเพราะพี่ก็มองเห็นและอัตมาของพี่ก็มองไปที่จุดตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นช่องเหมือนคล้ายๆนาฬิกาทรายเลยประมาณพวกนั้นนะคะแต่ว่าเป็นพลังงานสีเขียวน้ำเงินส่งผ่านมาทางช่องนี้อยู่ Satnam has opened a doorway between the physical universe out in space by Earth
And that first realm far above the void known to Buddhists and certain esoteric groups on earth, it is beyond that. ก็คือซับน้ำเปิดช่องพลังงานตรงนี้นะคะเพื่อเชื่อมต่อกับพลังของโลกทางกายภาพไปยังดินแดนที่อยู่เหนือความว่างขึ้นไปนะคะ You can hear a sound all around you out here in space. The universal sound for the physical dimensions is like gentle rumbling thunder, but it's not frightening, it's soothing. ที่จะได้ยินเสียงของทางโลกทางกายภาพนะคะเป็นเสียงไม่ได้เป็นเสียงน่ากลัวนะคะเป็นเสียงเหมือนฟ้าร้องแต่ฟังดูแล้วอบอุ่นนะคะ The sound that's coming from through that vortex on the other side, from Satnam's realm, sounds like the high, beautiful, lilting melody of a flute. มีเสียงนะคะซึ่งส่งมาจากดินแดนของซับนามนะคะเป็นเสียงของฟลุตที่แบบเพราะๆเสียงขลุ่ยเพราะๆเลยนะคะ Playing a hauntingly beautiful melody that seems very familiar to you. เป็นเสียงคลื่นเมโลดี้เสียงโน้ตที่เพราะมากๆเลยสำหรับพี่ Satnam is the first form or projection from the source itself behind all life that would take any form that looks human. This is the one he generally prefers to show people. ซัดนามเป็นคนแรกนะคะที่ได้มีการmanifest ขึ้นมาและปรากฏเป็นร่างกายที่เป็นคนของซัดนามเนี่ยนะคะเป็นครั้งแรกเราก็จะแสดงร่างกายที่ปรากฏให้ทุกคนได้เห็น I'm describing him for you here because he's not revealed in any of the 4 books that I've published on Earth. ที่สกอตอธิบายให้บรรยายให้ฟังเนี่ยนะคะเพราะว่าไม่ได้บรรยายอยู่ในหนังสือทั้ง4 เล่มใดเล่มหนึ่งของสกอตเลย This goes beyond the books. The books are doorways that lead to this point. สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะมันมากกว่าในหนังสือนะคะหนังสือของสกอตเป็นเพียง doorway เพื่อให้เราได้เข้ามาถึงจุดนี้ได้ You're going to see Ambassador Trellian start to move upward, and we are a circle of beings around him, 1,000 different master teachers in a big sphere around us, and we're moving up towards the opening of this hourglass funnel of clockwise whirling blue-green light, quite bright. พอลาเลียนนะคะก็คือนำพวกเราเข้าไปนะคะในช่องพลังงานที่เป็นเหมือนนาฬิกาทรายที่มีแสงสีน้ำเงินเขียวนะคะหมุนเป็นเลข 8ตลอดเวลาแล้วก็มาสเตอร์บีอิงทั้งหมดที่เป็นพันกว่าคนแล้วก็เราทั้งหมดเนี่ยนะคะก็เข้าไปในช่องพลังงานตรงนี้ It is this high note of a flute which is drawing us like bees to honey to move upward into this funnel. มันเป็นเสียงฟลุตจะเป็นเสียงเนี่ยทำเหมือนกับทำออกได้ยินเสียงเหมือนเสียงผึ้งหลายๆตัวนะคะกำลังตอมน้ำผึ้งอยู่นะคะเรากำลังขึ้นไปบนนั้นกัน As we move up inside the center of this vortex, this doorway upward, and look down, you can see that we're still hovering around Turelian back by Earth, but it's shrinking in size. And then suddenly, we're shot up through the opening. ตอนนี้คือเข้ามาช่วงกลางของตัวช่องแสงตรงนี้นะคะพอเรามองไปข้างล่างเราก็ยังเห็นทอร์เรียนกับพวกเรายังอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วพวกเราเหมือนกับว่าเราหดตัวเล็กลงแล้วก็ขึ้นไปในช่องพลังงานนี้ขึ้นไปอีกนะคะ The light around us whirling is brilliant, it's breathtaking. You can see right through it and see levels of galaxies passing below us. พอพี่มองออกไปนอกช่องพลังงานตรงนี้เนี่ยนะคะลำแสงพลังงานเนี่ยพี่จะเห็นกาแล็กซี่ต่างๆสว่างไสวเต็มไปหมดเลย And you just know it. You don't have to try to see it clearly, or you just know it. พี่รู้ของพี่เองนะคะโดยไม่ต้องพยายามที่จะไปดูมันเลย In the center of this vortex, we appear, all of us together, including the 1,000 beings, like a dime, size of a coin, to the size of a dinner plate. That's how big the opening is in the center. พวกเราที่อยู่กันใน vortex หรือช่องพลังงานตรงนี้นะคะรวมทุกคนเปรียบเหมือนเป็นรวมถึงเป็นมาสเตอร์เป็นพันคนด้วยนะคะเป็นเหมือนเหรียญเล็กๆบนจานอาหารใจใหญ่ๆนะคะ And then suddenly you find that we are in this pale blue void everywhere. You don't see anything else around us. It just looks like this brilliant pale blue light everywhere. And doesn't appear to be anything here. พอพี่ออกมาจากช่องพลังงานตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะพี่จะเห็นว่าเป็นแสงสีฟ้าสว่างไสวไปหมดเลยนะคะซึ่งไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลยนะคะ This is pure hue above the etheric plane. It is the barrier between the lower worlds of time and space and the upper realities, your original home. ที่นี่คือเป็นฮิลที่บริสุทธิ์เนี่ยนะคะซึ่งอยู่เหนืออีเทอริกเพลนขึ้นมานะคะก็คือเป็นบ้านที่แท้จริงของพี่ This isn't something that a person on Earth can make up with their little brain.
they grew up with, because nobody teaches this on earth, nothing close to it. คนบนโลกนะคะไม่สามารถจะสร้างเรื่องราวหรือเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เองนะคะเพราะสมองของเราเนี่ยหรือเราเองไม่มีใครคนบนโลกไม่มีใครสอนเราเรื่องนี้เลย This kind of knowing comes from an awakened Atma. การรู้แบบนี้คือเกิดจากการตื่นของแอตมา And our choice at that point is to share with others to help them become awakened Atmas again. แล้วก็ทางเลือกของสกอตแล้วก็ของมาสเตอร์ต่างๆเนี่ยนะคะก็คือเพื่อช่วยปลุกแอตมาของทุกคนนะให้ตื่นกลับมารู้อีกครั้งหนึ่ง This void is not void of energy, it's the pure hue. It has the sound like millions of men's and women's voices singing with perfect vocal cords, this hue on multiple levels. ในความว่างนี้นะคะไม่ได้เป็นพลังงานอะไรนะคะแต่ว่าเป็นฮิลโดยเป็นฮิลหมดเลยนะคะเหมือนกับมีเสียงของผู้หญิงชายเป็นล้านๆคนประสานเสียงพร้อมกัน There's no negative nature in the void whatsoever. ไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่ในสนามพลังงานของความว่างของวอยนี้เลย There's no positive nature in the void either. ไม่มีแม้แต่พลังงานบวกในสนามพลังงานในวอยนี้นะคะ Those opposite energies are woven into the lower planes of time and space below here. พลังงานทั้งสองด้านนะคะทั้งบวกทั้งลบเนี่ยคือมันจะผูกและพันกันอยู่ที่ lower world เท่านั้น There are beings who live in the void, but they're usually not seen or perceived by people traveling through here. มี being ที่อยู่ที่ void นะคะแต่ว่าเขาจะไม่ปรากฏตัวให้เห็นเลยนะคะ Some people think this is the realm of the Supreme Being. It is not. หลายคนอาจจะเข้าใจว่าในดินแดนความว่างเนี่ยเป็นที่ที่พระผู้สร้างอยู่แต่ไม่ใช่ The realm of Prime Creator or Source is many dimensions above here. ดินแดนของพระผู้สร้างเนี่ยนะคะอยู่สูงกว่านี้อีกมาก You have a sense with Torelli, and you can still see all of us in a circle moving at tremendous speed somewhere. ๆตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับโทราเลียนนะคะเราก็เคลื่อนตัวไหวไปด้วยความเร็วที่สูงขึ้นมากเลยนะคะกำลังไปสักที่หนึ่ง And we're spiraling, spiraling upward across this vast void. And in the distance, you can see a pinpoint of brilliant white light. เราก็คือเหมือนกับหมุนขึ้นไปนะคะไปถึงข้างบนเลยเพราะด้านจุดนั้นเราจะเห็นเหมือนเป็นจุดแสงสีขาวอยู่นะคะเล็ก The bright light is coming towards us, or we're actually coming toward it. ๆเหมือนกับแสงสีขาวนี่กำลังเข้ามาหาเราแล้วจริงๆแล้วเรากำลังเข้าไปหาแสงสีขาวนี้นะคะ It's much brighter light than anything you've seen in the lower planes. เป็นแสงที่สว่างทั้งหมดมากกว่าที่พี่เคยเห็นความสว่างทั้งหมดใน lower plane มาทั้งหมด And then it starts to appear like the beginning of a white, luminous beach. แล้วมันก็เริ่มปรากฏนะคะเป็นชายหาดสีขาว And as we approach it, it spreads out as far as you can see, to the left and to the right, until way in the distance each way it seems to curve, like we're approaching a circular landmass. พอเราเข้าไปใกล้นะคะเราก็จะเห็นดินแดนของชายหาดที่เป็นแสงเนี่ยนะคะมันขยายมันใหญ่มากๆเลยมันกว้างสุดลูกหูลูกตานะคะเห็นไม่สุดขอบตาแล้วเริ่มจะเห็นเป็นรอยโค้งนะคะ And in an instant, we are hovering as a group of beings above this luminous beach, looking at these huge jungle trees. That they're made of crystalline materials that are alive. They don't look like bark from a tree or leaves. And they are branches, but they're living. ตอนนี้นะคะเราทุกคนเนี่ยเป็นพันคนเนี่ยนะคะก็ลอยอยู่เหนือทรายที่มีเป็นพลังงานขาวสว่างไสวนะคะแล้วเราก็มองไปที่เหมือนเป็นป่าต้นไม้นะคะแต่ว่าเป็นคริสตัลทั้งหมดนะคะต้นไม้ต่างๆดูมีชีวิตชีวาทั้งหมดเลย The color of the trees is greater in spectrum of light than you can see in the physical universe at all. Many millions of colors. แสงสีของต้นไม้เนี่ยนะคะคือต่างจากโลกทางกายภาพทั้งหมดเลยในแสงสีตรงนั้นน่ะมันมีสีประกอบมันเป็นล้านๆสีเลย There are some beautiful birds flying up out of these trees. Of course, they're luminous energy that look like birds. They are about a foot long. They have long V-shaped split tails, beautiful rainbow-colored feathers, big blue eyes. They look kind of like a blue jay, but they have twin sets of bird wings fluttering above them, like a dragonfly's wings or the way a hummingbird hovers. But there's two sets of wings, one above the other. แล้วพี่ก็จะเห็นนกนะคะคือเป็นนกก็มีร่างกายทางพลังงานเนี่ยนะคะกำลังบินมาหาพี่ซึ่งหางของเขายาวประมาณ1 ฟุตแล้วก็ปีกของเขาอ่ะมันเป็นปีก2 ชั้นเหมือนปีกแมลงปอนะคะก็คือกำลังบินตรงมาหาพี่ And then they seem to fly out and line up in 6 parallel rows, and they begin to sing. They have vocal cords.
They have these beautiful singing voices and they're sending out the hue. And notice there is an Atma hovering above each one. แล้วนกทั้งหมดเนี่ยเขาบินมาเป็นแถวคู่ขนานกัน6แถวนะคะเหมือนกับพวกเขากำลังร้องเพลงให้พี่เนี่ยนะคะเป็นเสียงของฮิวแล้วก็แต่ละนกแต่ละตัวก็จะมีแอตมาลอยเหนือร่างกายของเขา This land we're approaching over this beach across these jumbled trees is not made of matter, energy, space, and time. There's no atoms or molecules, no moons, no planets, no suns, no stars. Everything produces its own luminosity. ดินแดนที่เราเห็นเนี่ยนะคะแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็มาทางชายหาดเนี่ยนะคะเป็นดินแดนที่ไม่มีอะตอมไม่มีโมเลกุลไม่มีอะไรเลยนะคะแต่เป็นดินแดนของพลังงานทั้งหมดเลย What we call the omnipresent hue, first half of the word human, this first sound, is much brighter and much higher in vibration than down in the lower worlds. ซึ่งคำว่าฮิวก็คือเป็นคำที่ซ่อนอยู่ในคำว่าฮิวแมนนะคะพลังงานที่ upper world 2พลังงานฮิวเนี่ยพลังเนี่ยเยอะกว่ามากและสว่างไสวกว่ามากกว่าที่ lower world เยอะมากนะคะ And it is moving through the white core of your being and through the body form that you're moving along that looks like you but perfect, about 36. It's passing right through it, making it brighter. และพลังงานฮิวตรงนี้นะคะฮิวก็คือส่งตรงผ่านไปยังแอตมาตัวตนของพี่แล้วก็ผ่านมายังร่างกายทางพลังของพี่แล้วทำให้พี่ตัวตนของพี่เนี่ยสว่างขึ้นอีก And Turelian starts moving us as a central focus of attention up over the trees, and into the distance you can see a long snow-covered mountain range. แล้วทอร์เรียนก็นำพวกเราไปคือเราลอยกันไปแบบตรงกลางโดยมีทอร์เรียนเป็นจุดโฟกัสตรงกลางนะคะแล้วเข้าไปในดินแดนเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นแนวเขาที่มีหิมะคลุม There's crystalline palatial estate along the base of those mountains, and big pillars like Greek pillars and big steps going up inside this palatial estate. ที่ตีนเขาเนี่ยเราจะเห็นเป็นวังเนี่ยใหญ่ๆเลยนะคะอยู่ที่ตีนเขาแล้วก็จะเห็นเหมือนเป็นเสาโรมันวางอยู่แล้วก็จะมีเป็นบันไดขึ้นไปหลายขั้น It is from that place that Satnam runs what we call the Atma plane, the first dimension above the void. ที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ซัดนามใช้ดูแลควบคุมดินแดนของซัดนามตรงนี้นะคะทั้งหมดก่อนที่จะมี lower world. When you look down, you can see we're not going to that palace yet, but you look down and you see a clearing, and there is a 100-foot wide white alabaster stone floor, and there's a fountain sticking up out of it. เราจะยังไม่ไปที่พาเลสนั้นนะคะแต่ว่าให้พี่มองลงมาข้างล่างพี่จะเห็นเหมือนเป็นหินศิลานี่มีความกว้างประมาณ1 ฟุตนะคะแล้วมีน้ำพุอยู่ตรงนั้น It's about 15 foot in diameter, scalloped white edges, and a little cylindrical shaft, and there's a white marble seat around it, or alabaster stone, flat, and then it has 12 scrolled legs that hold it up. ตรงนี้นะคะพี่ก็จะเห็นเหมือนกับความกว้างของน้ำพุเนี่ยประมาณ15 ฟุตนะคะแล้วก็มีแสงเนี่ยส่องตรงมาที่น้ำพุนี้แล้วรอบข้างๆเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นเก้าอี้นั่งอยู่นะคะแล้วก็เหมือนกับน้ำไหลไปได้ This is in the center of 7 circles, expanding circles, concentric circles, of beautiful 4-foot high flowering gardens and plants. รอบๆเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเป็นสวนดอกไม้ซึ่งมีดอกไม้อยู่ประมาณเหมือนกับเป็น7 วง 7 แถบสีประมาณแบบนั้นนะคะความสูงของต้นไม้ต่างๆประมาณ1 ฟุต The form you're using here has bare feet, and you can feel the energy moving up through this blue-green grass. It seems to be alive under your feet. เพราะว่าพี่เป็นร่างกายทางพลังงานนะคะแล้วพี่ก็เท้าเปล่านะคะพี่สัมผัสได้ถึงต้นหญ้าสีออกเขียวน้ำเงินนะคะสัมผัสถึงพลังงานได้ที่จากเท้าของพี่ And then you realize there's a statue of Satnam standing in the middle of this fountain. แล้วพี่ก็จะเห็นซัดน้ำนะคะยืนอยู่ตรงกลางของน้ำพุตรงนี้ And it looks like him, 2 gold bracelets on his upper arms, bronze skinned, about 36-ish, golden eyes, actually golden looking, bald, bare-chested, strong, little white tunic dress from his waist to his bare ankles, with his hands and his palms open, facing downward. And there's a shaft of white golden light coming down through this statue, filling this bowl. It's radiating over the end in an even sheet and passing behind the seat that encircles it.
พี่จะเห็นหุ่นรูปปั้นของซัดน้ำที่เหมือนกับซัดน้ำเลยนะคะก็คือศีรษะล้านนะคะหน้าอกเนี่ยกำยำแล้วก็มีกำไลแขนทั้งสองข้างนะคะใส่เหมือนเป็นชุดกรอมเหมือนกระโปรงกรอมไปที่เท้านะคะแล้วก็มือทั้งสองข้างเนี่ยก็คือรับเหมือนกันแล้วก็มีพลังงานส่งตรงมาจากศีรษะของซัดน้ำที่ไม่มีผมนะคะดวงตาสีทองนั่นแหละส่งเป็นน้ำไปยังน้ำพุแล้วก็ไหลกระจายเหมือนกระดาษเนี่ยออกไปรอบYou see yourself, this flawless body form. You need to close your eyes to do that, or you're right back on Earth. It's up to you. พี่สามารถที่จะหลับตานะคะที่จะดูสิ่งต่างๆแบบนี้ได้หรือว่าจะลืมตาเวลาที่ไปอยู่ที่โลกของเราเพื่อจะมองสิ่งนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่พี่ And this form that looks to be about 36 is healthy and vital and vibrant, youthful, perfect, handsome, is sitting on this white stone bench, and the energy of this fountain, which is a white golden light, it looks like water, but it isn't, is moving down through your body. It's moving down through the Atma. You are hovering above it, and down to earth. พี่นะคะที่เป็นร่างกายทางพลังงานอ่ะพี่นั่งอยู่บนเหมือนกับเป็นเก้าอี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเบนช์กับม้าเก้าอี้ม้านั่งอะที่เป็นหินนะคะแล้วพี่ก็จะเห็นว่ามีพลังงานของฮิวนะส่งผ่านมายังแอดมาตัวตนของพี่แล้วก็ส่งผ่านพลังงานร่างกายทางพลังงานแล้วก็ร่างกายของพี่ที่โลก It's passing through you hovering near the ceiling and through your body, and then it goes out through your house and down into pyramids on earth and in a hollowed out interior of a mountain, and it goes out into space and goes up through the shaft of the galactic core of the Milky Way galaxy. และพลังงานนี้นะคะก็ส่งตรงผ่านมายังร่างกายของพี่ที่อยู่ที่บ้านนี้นะคะแล้วก็ส่งออกไปได้นอกโลกนะคะไปที่พีระมิด3 อันที่ใต้มหาสมุทร2 อันและที่ขอบภูเขาหิมาลัยแล้วก็ส่งไปที่อวกาศแล้วก็ส่งมาที่แกนกลางกาแล็กซี It's moving through you for your benefit as an Atma and to help run through your body, but you're still up here sitting on that fountain bench above the void in Satnam's realm. พลังงานที่ส่งตรงมาให้พี่เนี่ยนะคะก็คือเพื่อประโยชน์ของพี่เองคือเพื่อประโยชน์ของแอดมาตัวตนของพี่ขณะเดียวกันตอนนี้พี่เองก็ยังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ม้านั่งอยู่ที่ดินแดนของซัดนาม And then Satnam appears standing beside you next to the fountain of himself, has his right hand up. And if I would suggest that you simply ask to be his friend. ตอนนี้นะคะซัดนามก็มาอยู่ข้างๆพี่นะคะอยู่ข้างๆน้ำพุตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ยกมือขวาให้พี่สกอตแนะนำว่าให้พี่สร้างสัมพันธ์เป็นเพื่อนกับซัดนามนะคะ You're offering yourself to become a co-creator with the source behind all life, which is many dimensions above here. ที่ให้พี่เสนอตัวว่าพี่เป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างที่อยู่ขึ้นไปอีกหลายๆมิติ This is because up here you're awake enough to ask it, and because it's your purpose for existing. ตอนนี้คือเป็นความบริสุทธิ์ของพวกเรานะคะของพี่นะคะแล้วก็พี่เองก็มีสิทธิ์ที่จะถามตรงนี้และขอตรงนี้เป็นเพื่อนกันได้นะคะ Then you find yourself moving up into the atmosphere above this fountain, and there's another doorway, a dimensional doorway that opens like little blue stars turning clockwise. On the other side of it you can see a huge floating landmass hovering in a brilliant cobalt blue light. Nothing else but this landmass. แล้วพี่ก็เข้าไปที่ช่องพลังงานเป็นช่องแสงที่อยู่น้ำพุขึ้นไปนะคะด้านบนเนี่ยนะคะพี่จะเข้าไปเหมือนกับข้างบนเนี่ยเห็นเป็นแสงสีน้ำเงินคือสว่างไสวไปหมดเลยนะคะ And we're moving up through it. Satnam too. Torellian and all the beings are moving up through this opening. We appear like a dime to a dinner plate, a coin to a dinner plate. It's a big opening. And as we come out the other side, what is below Satnam's garden vanishes. เรานะคะก็มีซัดนามพอเรียนและบีอิงทุกคนเนี่ยนะคะรวมถึงพี่ด้วยก็เข้าไปในช่องพลังงานนี้แล้วพวกเราก็เหมือนกับเป็นเหรียญเล็กๆในจานเนี่ยนะคะแล้วพวกเราขึ้นไปปรากฏว่าส่วนซัดนามที่เราเห็นเมื่อสักครู่ตอนนี้ก็คือเห็นหายไปแล้วนะคะ Now you're looking down on 6 snow-covered mountain peaks in a circle around a white island, and there's a blue-green luminous lake glowing around it down inside the valley between these 6 mountains. ที่มองลงมาเห็นเป็นภูเขายอดเขา6 ลูกนะคะแล้วตรงกลางของภูเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเกาะสีขาวอยู่แล้วรอบเกาะก็จะเป็นเหมือนทะเลสาบน้ำสีเขียวน้ำเงิน
To the left of the western mountain, if you look out, you can see a huge landmass. There's a luminous white beach surrounding the outer circumference and a blue atmosphere all around it. ที่มองไปที่ทางด้านซ้ายหรือฝั่งตะวันตกของภูเขานี้นะคะจะเห็นเป็นดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะคะพอถัดไปตรงปลายพี่ก็จะเห็นเป็นชายหาดแล้วก็จะเห็นเป็นมหาสมุทรสีเขียวน้ำเงินแล้วเห็นเป็นความว่างทั้งหมดเลยนะคะ This is the Hugh Expansion Ray Academy. ที่นี่คือ Hill Expansion Ray Academy. It was built between the 5th level above the void where Satnam's room is and the 6th in a special parallel dimension. ถูกสร้างขึ้นมานะคะระหว่างมิติที่5เป็นดินแดนของซัตนามกับมิติที่6 When you look to the west, you can see down below on a lower plateau an administrative tower. It's like blue glass, transparent, goes to an oval administration center, 2/3 of the way up and up to a minaret point. And there's a shaft of white golden light coming down into it. ที่มองไปทางด้านฝั่งซ้ายพี่จะเป็นอาคารที่เป็นอาคารแก้วสีน้ำเงินนะคะลักษณะเช่นเหมือนเป็นตัววงรีแต่ว่ายอดปลายขึ้นไปอาจจะเป็นยอดแหลมนะคะอันนี้เป็นเหมือนอาคารสำนักงานอะไรประมาณนี้ We're going into the center of that oval sphere administration. There's another fountain in it, coming up out of a white marble circular floor. เราจะเข้าไปตัวอาคารที่เป็นรูปวงรีตรงนี้นะคะซึ่งข้างในเนี่ยก็คือจะมีเป็นหินมาร์เบิลนะคะ There's no statue of Satnam here. This is above his realm. ตรงที่เราเข้าไปเนี่ยนะคะก็คือมีกระถางน้ำพุนะคะแต่ว่าไม่มีรูปปั้นของซัตนามอยู่นะคะ There's a shaft of white golden light coming down this fountain. Filling it with this white golden light drops down through the floor. And there's 3 white marble seats in this semicircles, a little wider. And there are a number of master teachers standing around it. And you are hovering in the shaft of light in this fountain. แล้วเราก็จะเห็นเป็นแสงสีขาวทองเนี่ยนะคะที่ส่งตรงมาจากข้างบนลงมาอย่างน้ำพุนะคะแล้วก็ส่งออกมาเหมือนเป็นน้ำไหลทะลักออกมาแล้วรอบๆข้างเนี่ยนะคะตรงนี้คือเป็นคล้ายๆพื้นหินอ่อนจะมีเก้าอี้เป็นกลมๆเนี่ยเป็นที่นั่งอยู่3 แถวที่นั่นจะมีมาสเตอร์ดีอิงต่างๆเขายืนอยู่นะคะ Shantiel and Tonatiel are standing beside you. Satnam is here. ตอนนี้คือพี่อยู่ในลำแสงและชอนทิวโทโนทิวก็อยู่ข้างๆพี่และซันนามก็อยู่ที่นี่ด้วย The 1,000 master teachers that were around us have gone off to teaching facilities located all over this huge floating circular landmass. มาสเตอร์ที่เป็นทั้งพันคนที่ร่วมออกจากนี้กับพวกเรานะคะตอนนี้พวกเขากลับไปที่โดมของพวกเขาเพื่อทำงานต่อ These are beings you will meet one time or another to help you remember who you are. You're here in this fountain, in this white golden light, to remember you originated and you knew this at one time very well. บีอิงต่างๆเหล่านี้นะคะจะมาช่วยพี่ในวันใดวันหนึ่งนะคะเมื่อถึงเวลานะคะแล้วตอนนี้เองเนี่ยก็คือพี่อยู่ในเส้นช่องพลังงานตรงนี้นะคะเพื่อให้พี่จดจำได้ว่าที่เนี่ยพี่ก็เคยรู้มาแล้ว In other words, you knew this white golden light very well, the hue. จริงๆแล้วพี่รู้จักพลังงานสีขาวทองตรงนี้ดีๆนะคะก็คือฮิว Master Ramu, Master Opelum, Etta and Din, and other master teachers standing on 3 levels, men and women, with Atmas hovering above them, are witnessing your experience. มาสเตอร์ราบูมาสเตอร์โอเพลัมนะคะแล้วก็เอท่าแอนเดนนะคะและมีมาสเตอร์อื่นๆนะคะเขาก็ยืนอยู่ที่นี่ด้วยนะคะเพื่อเหมือนกับเป็นพยานเห็นพี่กล่าวของการกลับมาที่นี่ของพี่ Understand this. You cannot bring any negative nature whatsoever into the void or up to Satnam's room or here. It stays asleep with your body back on earth for now. ขอให้พี่เข้าใจนะคะว่าขณะที่พี่มาอยู่ตรงนี้พี่ไม่ได้เอาพลังงานลบใดๆมาเลยเพราะพลังงานลบไม่สามารถข้ามวอยขึ้นมาหรือมาดินแดนซัดนามหรือมาที่นี่กันได้เลยเพราะต้องพลังงานลบต่างๆพี่ต้องทิ้งไว้ที่ร่างกายของพี่ The bottom of this marble or white alabaster stone floor that this tower comes out of, there are roadways straight as an arrow, white roadways that go in every direction, clear out to the beach that surrounds this landmass from the bottom of the Hugh Expansion Ray Academy Tower. พื้นหินสีขาวที่เป็นฐานของตัวอาคารนี้นะคะพอถัดจากไปแล้วมันเป็นเหมือนถนนเป็นเส้นตรงนะคะออกไปทุกที่ทุกทางเลยนะคะผ่านชายหาดอะไรไปเป็นลักษณะเหมือนเป็นวงล้อจักรยาน
This facility was not in existence even up here over a little over 9 Earth years ago. This is something new. It's here where you want to come, to remember, and to change the way things are in the lower worlds. สถานที่นี้นะคะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจนกว่าเมื่อ9ปีที่แล้วนะคะพี่จะมาที่นี่เนี่ยค่ะเพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลง lower worlds When you look out, you can see this blue, cobalt, beautiful light everywhere, but it's everywhere. There's no planets or moons or suns here, not needed. And there's a white golden light behind the blue supporting it. ที่มองไปรอบๆนะคะพี่จะเห็นเป็นแสงสีน้ำเงินสว่างไสวไปทั่วเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องมีพระจันทร์ดวงอาทิตย์หรือแสงจากอะไรเลยนะคะแต่เป็นแสงของพลังงานตรงนี้เองแล้วรอบนอกแสงสีน้ำเงินเนี่ยพี่จะเห็นเป็นแสงสีขาวทองเต็มไปหมด The sound here is like millions of men and women's voices with perfect vocal cords, singing the hue on many levels until they blend into one round, whole, beautifully uplifting tone. เสียงที่นี่นะคะพี่จะได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงผู้ชายส่งเสียงร้องประสานเสียงกันเป็นล้านๆเสียงเลยแล้วมารวมกันเป็นเพียงแค่เสียงเพราะเสียงเดียว And you look out to the western roadway and realize it empties onto a beach, and it looks like there's a blue-green wave curling to crash on the beach. It looks like water, but it isn't water. พี่มองไปที่ทางชายฝั่งทางตะวันตกนะคะพี่จะเห็นเหมือนคลื่นสีเขียวน้ำเงินกระทบฝั่งเหมือนว่าน้ำเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่น้ำ Everything here is held in place by beings. ทุกอย่างที่นี่นะคะก็คือถูกสร้างและถูกดูแลโดย being ต่าง There's no matter or molecules or atomic or nuclear energy here whatsoever. It is the energy behind and supporting all that. ๆที่นี่ไม่มีพลังงานของอะตอมโมเลกุลนิวเคลียร์ใดๆเลยนะคะแต่เป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตให้ทุกสิ่งเนี่ยสร้างขึ้นมาได้ The next instant, you're at the end of that white roadway looking down, and your bare feet are wiggling in this glowing sand, white sand, about a foot above the beach. ในนั้นนะคะพี่เองก็มองมาที่เท้าของพี่ที่ยืนเท้าจมไว้ในทรายนะคะขยับเท้าอยู่นะคะที่เป็นแสงประกายขึ้นมาจาก You have an energy body that looks human here. It's made of pure energy. In the Atma, you are the white core hovering above it, and you pick up this sand, and it's like these little polished white diamond crystals that are glowing, and they go in your hand, up your smiling face, and into the white core of your being. You are looking at yourself. พี่เองที่เป็นร่างกายทางพลังงานและมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายพลังงานนะคะใช้มือหยิบทรายขึ้นมาซึ่งดูเหมือนเป็นเม็ดเพชรนะคะแสงสว่างไสวพลังงานนี้ส่งจากมือของพี่ขึ้นไปที่หน้าของพี่ที่พี่กำลังหยิบนะคะแล้วก็ขึ้นไปที่แอตมาของพี่ Ambassador Trellian is standing up to his knees out in what appears to be ocean water, smiling, 2 thumbs up, still got a golden light around him, and he starts to go down in the ocean. So we join him. We're in a circle of beings around him, and we go down into the depths of this ocean, miles down. เราเรียกนะคะที่ยืนอยู่ความลึกของน้ำประมาณที่เข่านะคะยังยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2 นิ้วแล้วมีพลังงานรอบๆอยู่นะคะแล้วเขาก็ค่อยเราเรียกก็คือเขาเรียกดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรในน้ำที่นี่นะคะรวมถึงพวกเราทุกคนก็ลงไปพร้อมกันลึกไปประมาณ1 ไมล์กว่า We're passing dolphins and whales and many other types of creatures, and you can talk with them and they'll say hi. And there's an Atma hovering above them, learning how to respect all life here. แล้วพี่ก็ผ่านไปนะคะเจอปลาวาฬปลาโลมาต่างๆและสัตว์อีกหลายชนิดเลยนะคะแล้วพี่ก็ทักทายพวกเขานะคะแล้วก็เพื่อแสดงความเคารพกัน And then we're speeding downward in a spiral downward of white golden light until you suddenly realize you are standing in a circle with Shantial and Tonaltial and Perry and myself and other master teachers and Ambassador Trellian looking at the earth with its polar ice caps and barren moon. อันนี้นะคะเหมือนกับพวกเราที่หมุนกับเป็นสไปรัลนะลงมาแล้วปรากฏว่าเรามายืนกันอยู่ที่นอกอวกาศที่เรามาเริ่มต้นกันเมื่อสักครู่นะคะชอนทิลโทนทิลก็อยู่ตรงนั้นแพรรี่กับสกอตก็อยู่ตรงนั้นนะคะแอมบาสเดอร์ทอร์เรียนและมาสเตอร์บีอิงต่างๆก็ยังอยู่ตรงนั้นกับพวกเรา While you're here, I would just say thank you and give respect to the beings that have helped you. ขณะที่เราอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะให้พี่แสดงความขอบคุณกับบีอิงต่างๆที่เขาอยู่ตรงนี้แล้วมาช่วยพี่ You have crossed into the realm of freedom which exists above the void. พี่ได้ไปยังดินแดนแห่งความเป็นอิสระนะคะที่ลอยอยู่เหนือความว่างขึ้นไป So you close your eyes and look at yourself hovering near the ceiling where you are living on earth. หลับตานะคะแล้วมองลงมาร่างกายของเราที่ลอยแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางที่เพดานห้องมองมายังร่างกายที่โลก There's a white golden light coming down through that
Atma you are near the ceiling through the form of your body. It's going out into the electromagnetic field, a big radiant sphere of energy around you. Then it's going out into the earth for your benefit and for the benefit of others. It goes to the galactic core and up that white golden shaft to return to source. พลังงานแสงสีขาวทองนะคะก็ส่งผ่านไปยังแอตมาที่ลอยอยู่บนเพดานห้องของพี่แล้วมายังสนามพลังงานรอบๆตัวของพี่นะคะแล้วก็ส่งออกไปในทั่วจักรวาลแล้วกลับไปที่แกนกลางกาแล็กซี่ของเราแล้วก็ขึ้นกลับไปที่ซอร์ส When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะเป็นไงบ้างคะพี่ต้องเปิดไมค์แล้วค่ะ He needs to turn on his. I had muted his mic, so have him turn on his mic. Yeah, I told him. เปิดตรงรูปไมโครโฟนมุมล่างซ้ายนะคะโอเคผมก็ต้องขอบคุณนะครับสัตดาบวัชิวเปิดวิวก็บริสุทธิ์แอนเทียมนะครับแล้วก็มาสเตอร์บีอิงทั้งหลายแหละที่มีส่วนมาช่วยในการออกเทรดดี้นะครับที่ขาดไปได้ที่ได้มีโอกาสนี้ก็เพราะว่าคุณสกอตและคุณแพรรี่นะครับที่ทำให้งานนี้ได้ออกมาสมบูรณ์ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับครับ Very thank you We thank you all Master Being Chon Chusonoti and everyone especially us to give him this opportunity to be here too today This is to bring back to you more of who and what you normally are. นี่คือเป็นการนำเอาประสบการณ์ของการเป็นตัวตนที่แท้จริงของพี่กลับมาให้พี่นะคะ That's quite different from the life you grew up with on Earth. ซึ่งมันแตกต่างจากโลกชีวิตที่เราเติบโตมาบนโลกใบนี้ This is true for all of us. และเป็นความจริงสำหรับทุกคน This is where you gain higher ability to understand what you were made to forget in the multidimensional creation. By going on these journeys, you begin to recover this. นี่คือการดึงเอาความสามารถของพี่นะคะที่พวกเราลืมมันไปแล้วเนี่ยให้กลับมาให้พี่ได้จดจำได้นะคะหลังจากออกเจอร์นี่แล้วเนี่ยพี่จะจำได้ You'll begin to realize that your IQ, your intelligence is going way up. And this will seem like understanding this is as normal as breathing. แล้วพี่จะเข้าใจเลยว่าIQ ของพี่ความฉลาดของพี่เนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วเราทุกอย่างพี่จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเหมือนกับที่เราหายใจของเราทุกวันอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องปกติ And we have a number of more journeys to escort you on in the days to come. แล้วยังมีอีกหลายเจอร์นี่นะคะที่พี่มาร่วมด้วยได้นะคะ ครับ So I will bring this recording to a close.